بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Бу Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабалары, биз эшитген кюйде, биз билеген кюйде болгъан ансарлар деп ва мугьажирлер деп асгьабалары. Мугьажирлер деп кимге айтыла? Мугьажирлер деп айтылына Маккадан Мадинагъа гёчюп гьижра этген асгьабалагъа айта мугьажирлер деп. Ай, Макка агьлю болгъан. А ансарлар деп айтылына Мадина агьлю, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам да ва мугьажирлени де, Маккадан гёчген, къабул этип, кёмек этген асгьабалагъа айта ансарлар деп. Ансар деп айтагъан сёзню маънасы арапча, ай, насрун деген, кёмек деп айтагъан сёзден гелген. Ансар, ай, кёмекчилер. Пайхаммаргъа ва къалгъан мугьажирлеге кёмекчилер деп айтагъан маъна, ансарлар деп айтагъан сёзню маънасы. Анас асгьаба да, радияллагьу ангьу, Анас ибни Малик, о да ансарланы арасында болгъан. Ай, Мадина агьлюден болгъан. Бу Анас асгьабагъа сорагъан заманда, бу ансар деп айтагъан сёз, ай, мундан алда да сизге айтылына эдими, ядамса Аллагь къойдуму сизге о аны деп сорагъан Анас асгьабагъа. Анас асгьаба айтгъан: «بل سمانا الله». Бизге Аллагь къойду о аны деген. Аллагьу Таала къойгъан олагъа ансарлар деп айтып. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам да къабул этип ва мугьажирлени де къабул этип кёмек этген саялгъа. Бу Анас асгьаба оьзю ансарланы кёп тухумларын, гьар бир даражаларын, сыйлылыкъларын да билеген асгьаба болгъан. Башгъа асгьабалар хабарлай, биз Анас асгьабаны янына гирип сорай эдик деп айта, ансарланы гьакъындан бизге, олла, палан адам, палан тухумдан, шо палан гюн палан зат этген эди деп айтып, гьар затны гьакъындан, арив тарихни, историяны билеген асгьаба болгъан, хабарлай болгъан Анас ибни Малик. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бек сюе болгъан ансарланы. Гьатта ансарлар да озокъда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бек сюе болгъан. Гьатта буланы бир-бирини арасында да гючлю сююв болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчген заманда мугьажирлери булан бирче Пайхаммар алейгьиссалам бир ансарын да, бир мугьажирин де алып, бири-бири булан къардаш эте болгъан. Ай, агъа-ини йимик, шолай къан къардаш йимик, шолай къардаш эте болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бугюнден сонг сен де, сен де деп айтып, бир ансаргъа да, бир затгъа, мугьажирге де, бугюнден сонг сиз агъа-ини йимик шолай къардаш болажакъсыз деп айтып. Шо кюйде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абдуррагьман ибни Авф, Авфну уланы Абдуррагьманны да, и Саад бин Рабиъ деп айтагъан эки де асгьабаны арасында шолай къардаш этген. Саад болгъан ансарлардан, кёп малы булангъы, кёп байлыгъы булангъы асгьаба болгъан. Гьатта муну эки къатыны да болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абдуррагьман ибну Авф булан къардаш этген заманда не айтгъан бу? Бу айтгъан: «Шу мени бары да малым», — деген. Мени биле деп айта ансарлар, мени нечик кёп малым бар экенни. «Шу бары да малымны эки бёлюп, къап яртысын сагъа беремен», — деген. «Ва мени эки къатыным да бар», — деген. «Шону да бирисин де гебинин бузуп, иддасы битгенче токътарсан, шо къатынны да аларсан», — деген. Шонча да шолай, ай, бир-бирине жанын берме, къанын берме, малын берме Аллагь учун рази болгъан. Бу айтгъан: «Ёкъ, — деген, — тарыкъ тюгюл», — деген. «Эй, магъа базарны гёрсет», — деп айтып, базарны гёрсетип, бу адам барып, севдюгер этмеге арив бажарагъан асгьаба болгъан, уьйренип, ондан сонг арив севдюгер юрютюп, оьзю къазанып, шу ансарлардан бир къатын этип алма да алгъан бир башгъа къатынгишини. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере, Анас ибни Малик радияллагьу ангьу бу гьадисни гелтире: «آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار». Ансарланы сюймек иманны аламатыдыр деп айта. Ва ансарланы ачувун чыгъармакъ мунафикъликни аламатыдыр деген. Бир дагъы гьадисинде Пайхаммар алейгьиссалам эсгере: «الأنصار لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق». Ансарланы муъмин адам тюгюл эсе сюймес ва оланы ачувун чыгъармас мунафикъ адам болуп тюгюл эсе деп айта. «فمن أحبهم أحبه الله ومن أبغضهم أبغضه الله». Ким оланы сюйсе, Аллагь да сюер ону, ким оланы ачувун чыгъарса, Аллагь да огъар ачув чыгъар деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ансарлардан бир къатынгиши гелип, гиччи яшы да болгъан, бир соравлар булан сорама гелген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну булан сёзюн де сёйлеп битген заманда, арты булан айтгъан: «والذي نفسي بيده إنكم أحب الناس إلي». Ант этип айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сиз, деп айта, ондан мурат ансарлар, лап да магъа сюйкюмлю адамларсыз деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мал пайлайгъан заманда бола болгъан гьал, оьзюню бир ювукъ адамны, сюеген адамны динни къатты адамгъа къоюп, янгы динге гелген адамгъа бере болгъан. Шо, иманы къатсын деп айтып, дини дагъы да бек къатсын деп айтып. Макканы фатгьу этип, Макканы алгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Макка агьлюге, Къурайышчагъа мал уьлешген. О заманда бираз ансарланы юрегине рази тюгюллюк тюшюп, бираз пашманлыкъ тюшюп, буланы бирлери айтгъан: «Биз олар булан дав этип, къылыч булан дав эте эдик. Амма гьали буса бу гъанима малланы олагъа уьлеше тура», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бу хабар етишген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ансарланы да айрыча жыйып, булагъа барына да айтгъан: «أولا ترضون أن يرجع الناس بالغنائم إلى بيوتهم وترجعون برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيوتكم». Сиз, деп айта, рази тюгюлмюсюз, деп айта, инсанлар, деп айта, уьйлерине маллар булан, гъанима маллар булан къайтажакъ, деп айта. Амма сиз буса уьйлеригизге Расулуллагь булан къайтажакъсыз, деп айтгъан. Шогъар сиз рази тюгюлмюсюз, деп айтгъан. «لو سلكت الأنصار واديا أو شعبا لسلكت وادي الأنصار أو شعبهم». Эгер ансарлар бир сокъмакъгъа гирсе, шо сокъмакъгъа мен де гирермен деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Шолай бек сюе болгъан. Озокъда, ондан сонг ансарлар: «Разибиз, разибиз», — деп айтып, барысы да йылагъан деп айта ансарлар. Шолай Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллама бек сюе болгъан ансарланы. Озокъда, ансарлар да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюйген. Гьатта бу Хандакъ къазаватда, хандакъ къазагъанда, хандакъ уллу окоп да, ров деп айта, шо окоп къазагъанда, кёп къыйынлыкъ тёгюп къаза болгъан чы да, къазагъанда ансарлар бу Шиъру Къайзада шиъру этип айта болгъан булар: «نحن الذي بايعوا محمدا على الجهاد ما حيينا أبدا», — деп айтып, дагъы да шиърусу бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан. Биз Пайхаммаргъа, Мугьаммадгъа саллаллагьу алайгьи васаллам байъа этген, присяга берген, жигьад этип туражакъбыз, биз сав чакъы даим этип туражакъгъа, шолай биз байъа этгенлербиз деп айтып, Пайхаммарны гьакъындан айтып, Шиъру Къайзада айта болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да булагъа жавап берген: «اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، فأكرم الأنصار والمهاجرة، Гьей Есим Аллагь, герти яшав чу дюр ахырат яшав. Бу ансарланы да, мугьажирлени де сен сыйла, сен бугъаны абурла», — деп айтып дуа этген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Анас асгьаба айта, радияллагьу ангьу, Абубакар асгьаба да, Аббас асгьаба да, радияллагьу ангьума, бу ансарланы бир жыйылгъан мажлисинден оьтюп барагъан заманда буланы гёрген йылай туруп. Булагъа сорагъан: «ما يبكيكم؟ Не учун йылайсыз?» — деген. Булар айтгъан: «Биз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче олтурагъанны, Пайхаммар булан бирче мажлислени эсгеребиз. Шо эсибизге тюшген, шо саялгъа йылайбыз», — деген. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам авруйгъан вакътиси болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына гирип, булар экиси де гирген заманы гирип хабар бергенде, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам минбаргъа да гётерилип, Аллагьгъа макътавлар да этип: «أما بعد أيها الناس, гьей инсанлар, — деген, — فإن الناس يكثرون وتقل الأنصار حتى يكونوا كالملح في الطعام». Адамлар кёп бола, бусурманлар кёп бола, ансарлар аз бола бара, деп айта. Гьатта олар, деп айта, аш тузда болар йимик, шолай болажакъ, деп айта, аз болуп. Ким адам, деп айта, ай, бир башчы болса, ансарланы уьстюнде болса, гьеч бир зарал этмесин шолагъа, деп айта. Яхшыларын къабул этсин, яманларындан гечип къойсун, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бир де гьадисинде: «فإنهم كرشي وعيبتي», о ансарлар мени лап ювукъ адамларым, деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ону яхшыларын къабул этигиз, яманларындан гечип къоюгъуз, деп айтып, даим шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ансарланы гьар заман якълап сёйлей болгъан. Гьали бу ансарланы, эр-къатын ансар этген ишни гьакъындан бу гьадис, Абу Гьурайра радияллагьу ангьу гелтирте бу гьадисни. Бир адам Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалар булан олтуруп турагъанда гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, ай, ач болгъан бу, аш тилей. Пайхаммар алайгьиссалам йибере бир асгьабаны къатынларыны уьюне. Аш бармы экен, сора къара, деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къатынларын барына айланып геле бу. Барысы да бир йимик айта: «Ичме сувубуз болса тюгюл эсе, ашыбыз ёкъ», — дей. Расулуллагьны къатынларыны ожагъы. Ичме сув болса тюгюл эсе, аш ёкъ деп айта, гелген адамгъа бермеге. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «من يضم أو يضيف هذا؟» Ким къонакъ этер шу адамны, деп айта. О заманда ансарлардан бир адам туруп айта: «Я Расулаллагь, мен къонакъ этермен шу адамны», — деп айта. Ай, бу уьюнде не барын да билмей, аш бармыса да, ёкъмуса да билмей, Расулуллагь айтгъан саялыгъа, шу даражаны къазанма сююп, Расулуллагьны къонагъын, Расулуллагь айтгъан адамны къонакъ этмей нечик къояйым деп айтып, мен этемен деп айтып, бу адамны да алып бара уьюне. Уьюне баргъан заманда, ай, бу адам эшитмеген кюйде къатынына айта: «أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къонагъын абурла, гьюрмет эт. Расулуллагь йиберген бу къонакъны, не бар ашамагъа деп айта. Не затынг бармыса, бар, ёкъ затны чыгъар. Бугюн бу къонакъны бир арив къонакълама тарыкъбыз деп айта. Къатын айта: «Валлагь, бир яшчагъа къалгъан аз зат аш болса тюгюл эсе, дагъы ашыбыз да ёкъ», — деп айта. Оьзлеге ашамагъа да, яшчагъа чакъы ахшам ашамагъа аз зат аш къалгъан, дагъы ашыбыз да ёкъ, дей. Эри айта: «Ахшам болгъан заманда яшчагъын да ятдырып къой», — деп айта, ашатмайлы. Ва гече болгъан заманда, къарангы болгъанда, ашны саларсан тепсиге. Биз де олтурарбыз къонакъ булан бирче. А янгъан чыракъны онгарагъан болуп сёндюрерсен деп айта. Биз де къарангы болуп гёрюнмейген болгъанда ашайгъан боларбыз. Къонакъ арив кюйюнде ашасын деп айтып, бары да ашны къонакъны алдына саларбыз деп айта. Шо кюйюнде бу къатын гиши эри айтагъан кюйде эте. Гече болгъан заманда шо шалып, ашын да салгъанда, чыракъны онгарагъан болуп, сёндюрюп, къарангы, бир зат да гёрюнмей. Бу эр де къатын баягъы ашайгъан бола, гелген къонакъ нечик бола, уьйню еси ашамаса да ашама уялып къала, нечик болар деп айтып, ай, арив эркин кюйде, рагьат кюйде ашап тойсун деп айтып, бар-ёкъ ашны къонакъгъа къоюп, тойсун деп айтып. Булар да ашамай, ач кюйде ята, яшлар да ашамай, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам йиберген къонакъны абурлап, тойдуруп ятдыра. Эртен болгъан заманда Расулуллагьны янына бара бу адам. Расулуллагь бу адам гёрген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Аллагьу Таала ажиба мин фааликума», — деп айта. «Сиз тюнегюн гече эки де эр-къатын этген ишге Аллагь рази болду», — деп айта. Аллагьу Таала аят тюшюрдю дей. Бу эки де эр-къатынгъа Аллагьу Таала шу этген иши саялыгъа Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген буланы гьакъындан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Олар, деп айта, оьзлер гьажат буса да, оьзлени къоюп, башгъаланы танглайгъанлар, деп айта. Олар оьзлер гьажат кюйюнде оьзлени къоюп, башгъаланы танглайгъанлар, деп айта. Аллагьу Таала макътап оланы айта. Ва ким адам, деп айта, оьзюню нафсында къызгъанчлыкъны тайдырса, шо адамлар талайлы адамлардыр, деп айта Аллагьу Таала Къуранда. Муна шуланы гьакъындан Аллагьу Таала тюшюрген аят. Шо саялы бу асгьабалар, муна бу озокъда бу ансарланы бириси, ансарлар да, озокъда ва башгъа асгьабалар да, кёп асгьабалар шулай Расулуллагь саялыгъа, дин саялыгъа, Аллагь учун жанын да, къанын да бере туруп гелген, динни гётеребиз деп айтып. Бу бизге дагъы да, гьали шу артдагъы гьасокъда гьадисге тынглагъан заманда да даим бирде токътамай бизге шюкюрлюк этип турмагъа зат да бар. Неге тюгюл эсе, гьалиги бизде бар ниъматны Аллагьу Таала, альгьамдулиллагь, гертиден де альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бу сагьат бизге берген кёп уллу ниъмат, бек эркинликде яшайбыз. Бек эркинликде яшайбыз. Расулуллагьны да асгьабаланы вакътисинде булай исси межитлер, булай йымышакъ олтурагъан ерлер, гьар сюйген заманда ач болуп ашамайбыз, ач болмасакъ да ач чыкъгъанда ашайбыз. Сувсап болуп ичмейбиз, ай, бир татли зат сюйсек, чай ичебиз. Ай, ач болуп, сююп тюгюл, не этемсек, эркин, аш да эркин, альгьамдулиллагь. Минг макътавлар Аллагьгъа болсун. Опуракъ эркин, альгьамдулиллагь. Турма ер бар, эркин, бар зат эркин, альгьамдулиллагь. Муна гёребиз чи бу гьадисни башында Расулуллагьны, Расулуллагь, алам небийи, Аллагьу Таала яратгъан махлукъатны лап да сыйлысы Расулуллагь, къатынларыны ожакъларына ашама аш болмай болгъан. Шолай къыйынлы кюйде, шолай къыйынлы вакътилерде, къыйынлы кюйде, къыйын къайзада динни ташламайлы, динни гётерип, Аллагь учун къазаватлар да этип, динни яйып, сав асгьабалар, башгъа асгьабалар, ондан сонг да савлай дюньягъа яйылып, муна бизге Дербентге гелген, масала учун, Дагъыстангъа ерли гелген, шону йимик дюньяны гьар якъларына яйыла туруп, динни бизге етишдирген, альгьамдулиллагь. Шо саялы бизде озокъда шо асгьабалар йимик бажармасакъ да, бир яртысы, бир гесеги чакъы сама да асгьабаланы озокъда насиби о. Расулуллагьны вакътисинде болмакъ, о Аллагьу Таала, бу уже олагъа Аллагь берген уллу насип. Бу уже олагъа Аллагь берген уллу насип, Расулуллагьны вакътисинде болуп, о вакътиде. Ва динге де гирип, бусурман болуп, асгьаба болмакъ. Неге? Пайхаммардан сонг асгьабадан уллу даража ёкъ. Бир шайых да, бир алим де, бир имам, бирев де, бир вали де, бир салигь адам да етишип болмай, асгьаба етишген, лап да асгьабаны, лап да тёбен даражада асгьаба етишген даражагъа етишип болмай. Пайхаммарлардан сонг гелеген даража асгьабаланы даражасы. Бу да оланы насиби оьзлени. Аллагьу Таала шоланы шо вакътиде яратып, шолай асгьабалар этгенге. Озокъда, бизде гьалиги заманда асгьаба болмасакъ да, шо асгьабалардан уьлгю алып, шолар нечик динни яйгъан, гьарибиз динни яймакъны, динни гьайын этмекни, масала учун, болабыз, къайсыбыз да гьар ягъындан динге бир янгыз имам болсун, яда будун болсун, яда охугъанлар деп болсун, динни яйып турмакъ деп айтагъан мурат тюгюл. Любой адам, гьарибизни оьзюбюзню бир этип болагъан бир пайдабыз бар дин ягъыбызда. Къол яллап болабыз, бир зат кёмек этме тарыкъ буса, кёмек этип болабыз, межитге болсун. Гьар ягъындан, не ягъындан болуп, Расулуллагьны сюннетин юрютюп, асгьабалар нечик юрюген шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче, шолай къайсыбыз да этип болабыз. Альгьамдулиллагь. Мен бу гьар заман айтма сюе эдим, бир гиччирек бир нечик де эс тапдырмакъ да о. Любой адам бир этип болагъан бир гиччи даъват, масал учун. Нечик этейик деп гьали сораса, бир мисал да айтайым, масал учун, бир мисал биз этип болагъан, къайсыбыз да, любой адам. Гьали юртну ичинде кёп тюкенлер бар, масал учун. Кёп тюкенлер бар. Кёп тюкенлер арасында бир нече, бу атларын айтма обязательно тюгюл, барыбыз да билебиз, бир нече тюкенлер бар, который ичкиси ёкъ, сигарети ёкъ, гьалал тюкенлер деп айтайыкъ. Озокъда, гьали шариат булан алгъан заманда бу общий товар болгъандан сонг, например, янгыз именно там алкогольный тюкен болмагъан сонг, общий бары да къошулуп болгъандан сонг, шариат булан сагъа шонда гирип сатып алмакъгъа бу запрет ёкъ, орусча айтгъанда, гери ургъан зат ёкъ. Алма ихтияр бере. Сен, масал учун, гьали сен гёрюп къоймагъандан сонг, нечик, сен гирдинг, сени алдынгдан бирев ички алып, масал учун, берди акъчасын. Гёрюп турасан шо акъчаны, арты булан гирип бардынг, сен ашала турасан. Сен акъча бергенсен, сагъа сдача берме тарыкъ, бере, шо акъчадан бере тура сагъа сдачаны. Сагъа шону алма ярамай. Сагъа айтма тарыкъ: «Муну берме магъа, магъа башгъасын бер», — деп айтма тарыкъ. Гёре туруп. Шолай гёрмегенден сонг общий алгъанда запрет ёкъ. Амма тек шолай болмаса да, бизин юртда, масал учун, гьар ким ойлашып къоймай: «Мен бирев этгенмен, не бола?» — деп ойлаша гьар ким. Шолай гьар ким «мен этгенде не бола?» деп айтып ойлашмайлы, нече бираз йыракъ буса да, гьали барыбызны да машинлерибиз де бар. Любой машин булан чыгъып, пешком юрюмеге тарыкъ тюгюл. Бираз йыракъ буса да, хоншубуз да ёкъ буса, бираз да барып аз зат. Шо ёкъ, шолай ички зат ёкъ тюкенден алсакъ, алагъан сатыв, этеген сатывубузну, алма сюеген продуктабызны, любой затыбызны, алма сюеген затыбызны алсакъ, шо бизин юртубузгъа бакъгъан якъда гиччи тюгюл, уллу даъват, на самом деле. Биз гиччи деп ойлашабыз. Гиччи тюгюл, уллу даъват. Неге тюгюл эсе, биз билебиз бир-эки тюкенлени, который шолай башлап, сатыв болмайгъангъа япгъанларын да билебиз. Я болмай деп айтып. Бирлери даже, я, ички салсанг болар эди, тарыкъ тюгюл, лучше ябып къояйым деп айтып япгъанларын да билебиз. Биз кёмекчи болабыз, шолай тюкенлер кёп болуп яйылмакъгъа бир янындан. Бир ягъындан башгъалагъа да, масал учун, шолай гьар ким эте-эте турса, сатагъанлар да аста-аста къоймакъ да болар. Валлагь, кёбюсю адамлар шунда бара, мен де тайдырайым, шу затым зат болсун деп айтып, эки де яны, гьар яны бар дагъы. А на самом деле, гьарибиз ойлашма болабыз, я, бир мен зат этип къойгъанман деп болмай. Янгыз сен бир болгъанман, бирдагъы бирев къошулса, эки бола, бирдагъы бирев къошулса, уьч бола. Гьар ким бирев, экев булан тюгюлмю дагъы. Асгьабалар да, башгъалар да, масал учун, бир мен янгыз не этип боламан деп къоймагъан чы. Янгыз бирев буса да, Аллагь учун этемен деп айтып, янгыз любой ерге де гетген, любой затны этме де этген. Нечик де бу бир мисаллагъа. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.